Took ba ema ne'ebé rona Na'i Maromak nia liafuan, no halo tuir iha nia moris loron ba loron. Berbahagialah orang yang mendengar dan melakukan firman Allah dalam kehidupannya. Hosiana. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, bondia ba ita hotu. Pás Na'i Jesus Kristu nian hamutuk ho ita. Ita agradese ba Na'i Maromak tanba ohin ita tama iha tempu Kuarezma. Ita lee Evanjellu husi São João, ne'ebé konta ba ita kona-ba Na'i Jesus ne'ebé tama iha Jerusalém. Jerusalém nu'udar sidade boot ida, i fatin relijiozu, sentru husi ema interasaun iha momentu ne'ebá. Maibé mós Jerusalém hanesan fatin esplorasaun. Ema ne'ebé iha podér no riku esplora ema ki'ik sira. I Jerusalém sai hanesan fatin ne'ebé ema mane sira patriarkismu, podér patriarkismu, ezerse sira-nia funsaun i halo domina liuhusi sosiál, polítika no ekonomia iha fatin ne'ebá. Jerusalém mós sai hanesan fatin konspirasaun ba interese ema farizeu, Herodes no Pilatus. Iha tempu ne'ebá sira halo daudaun festa, festa preparasaun ba tempu Páskua nian. Tanba ne'e ema barak bá iha fatin ne'ebá. Sira mai husi sidade oioin. I konserteza sira ne'ebé husi sidade ki'ik, sira iha ona interasaun ho Na'i Jesus. Ita lee versíkulu antes, João konta ba ita kona-ba Lazarus ne'ebé moris hi'as husi mate tanba Na'i Jesus nia podér. I ema barak hatene no koñese Na'i Jesus. Tanba ne'e kuandu sira rona Na'i Jesus tama hakat daudaun ba Jerusalém, iha sidade nia laran, sira-nia laran haksolok no haklalak. Hosana, Hosana. Rahun di'ak ba ida ne'ebé mai iha Na'i Maromak nia naran, Liurai Israel nian. Na'i Jesus depois sa'e kuda-burru oan ida. Nia sa'e iha nia leten, i hodi kumpre profesia sira ne'ebé hakerek katak: Feto klosan Sion sira, keta ta'uk. Haree bá, imi-nia Liurai mai ona. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, istória ne'e hakarak fó hanoin ba ita katak prezensa Na'i Jesus nian lori esperansa ba ema hotu. Liuliu ba ema kiak no mukit sira. Feto klosan sira ne'ebé la iha direitu determina sira-nia destinu iha sistema sosiál, ekonomia no polítika nia laran iha tempu ne'ebá. Ba povu sira ne'ebé durante ne'e hetan esploitasaun husi impostu ne'ebé boot, sira susar prodús sira-nia ai-han no seluk-seluk tan. Na'i Jesus mai lori esperansa ba sira. I Na'i Jesus fó vitória ba sira. Tanba ne'e mak sira lori ramus. Iha Evanjellu Mateus 21 konta detalle liu katak sira lori mós hena sira-nia roupa sira. Hanesan manifesta, espresa sira-nia sentimentu kontente ba Na'i Jesus. I sira haklalak dehan katak: Hosana, Hosana. Lian hebraika dehan katak salva. Liafuan Hosana sempre uza iha liturjia hatudu lamentasaun no haklalak. Povu ne'ebé haklalak husu prezensa Mesias nian. Maibé mós, liafuan Hosana iha kontestu ida-ne'e hanesan konfisaun ida, proklamasaun ida, katak loos duni ida ne'ebé mai daudaun ne'e, Na'i Jesus, nia mak Mesias loloos, nia mak Liurai loloos, lori justisa no liberdade ba ema hotu. Iha parte seluk, sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi, prezensa Na'i Jesus nian lori ta'uk no halo ema relijiozu sira iha tempu ne'ebá laran la hakmatek. I sira ódiu tebes Na'i Jesus. Basá sira tenke proteje sira-nia interese. Sira hirus mós Lazarus. Basá Na'i Jesus halo Lazarus moris husi mate. Liuhusi Lazarus nia vida, ema hotu-hotu hateke ba Jesus. Ema ne'ebé hateke ba Jesus, sira hetan esperansa husi situasaun moris ne'ebé mizeravel. Se ita hanoin hetan istória balun kona-ba Lazarus. Lazarus reprezenta ema kiak no mukit. Ema ne'ebé la iha hahán atu han iha tempu ne'ebá. Lazarus reprezenta klase ekonomia ida ke ki'ik liu iha tempu ne'ebá. I ita hotu hatene iha versíkulu 19, hatudu katak Na'i Jesus manán povu nia konsiénsia, ema ki'ik sira-nia konsiénsia. Farizeu sira labele trava povu ki'ik sira-nia haklalak ba Na'i Jesus. Povu ki'ik sira-nia haksolok ba Na'i Jesus. La iha forsa ida ne'ebé trava ministériu Na'i Maromak nian. Maske sira koko atu kaer no oho Na'i Jesus iha fatin ne'ebá, maibé sira labele. Tanba ema barak simu Na'i Jesus ho haksolok. Sarani sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi istória ne'e fó nosaun ba ita katak Na'i Jesus nia terus, mate no moris hi'as hatudu seriedade no komitmentu no fidelidade Na'i Maromak nian ba ema marjinalizadu sira. Nu'udar Mesias no Liurai, Na'i Jesus hatudu kualidade lideransa ida ne'ebé la hanesan ho mundu. Nia sa'e kuda-burru hodi identifika ninia an ho ema ki'ik sira. Kuda-burru baibain hanesan transporte ema ki'ik sira ne'ebé halo viajen dook. I kontráriu ho transporte romanu sira-nian. Sira sa'e kuda ne'ebé idéntiku ho podér no hahalok violentu. Na'i Jesus sa'e kuda-burru, hatudu katak nia Mesias Liurai ida ne'ebé mai ho simplisidade, mai ho haraik an, mai ho domin no pás. Pergunta ba ita maka, ita iha grupu ida ne'ebé? Ita iha grupu ema barak ne'ebé haklalak Hosana, Hosana, rahun di'ak ba ne'ebé mai iha Na'i Maromak nia naran? Ou ita iha grupu farizeu sira, ema relijiozu sira ne'ebé la gosta Na'i Jesus? Se ita fiar katak Na'i Jesus mai terus i mate atu salva ita-nia vida, nia maka Mesias loloos, Liurai loloos iha ita-nia vida. Fiar ida-ne'e tenke implika ba transformasaun morál no espirituál ita-nia moris loron ba loron. Ita tenke hanesan ema barak ne'ebé antusias simu Na'i Jesus, nakloke ba Na'i Jesus, hodi la'o tuir Na'i Jesus Kristu nia dalan iha sofrimentu. Sai kristaun la'ós atu buka dalan ne'ebé di'ak de'it ba ita-nia an. Dalan ne'ebé fasil, dalan ne'ebé pragmatizmu. Maibé sai kristaun tenke iha brani foti risku, foti pozisaun ne'ebé fiél, hodi defende lia-loos evanjellu nian. I dalan ida-ne'e mak Na'i Jesus hili. Na'i Jesus tama iha Jerusalém nia laran. Nia ho korajen, ho komitmentu ida ke metin, ho prinsípiu ida ke metin, prontu foti risku hodi defende lia-loos reinu Na'i Maromak nian. I ita hotu-hotu iha oras ida-ne'e, dalan ida-ne'e mak presiza ita foti, dalan ida-ne'e mak ita presiza la'o tuir. Hateke ba Jesus, refleta evanjellu ne'e ho di'ak. I hanoin hetan ba katak ita iha grupu ida ne'ebé dala barak sosiedade ita-nia moris loroloron hanorin ita atu defende buat ne'ebé la loos, kontra buat ne'ebé loloos lori justisa ba ema barak. Maibé dalan Na'i Jesus nian sempre sai dalan ida ne'ebé ke'e ita-nia konsiénsia, kontradís ho ita-nia konsiénsia. I hanorin ita atu nafatin la'o tuir Na'i Jesus Kristu, Na'i Maromak nia dalan, hodi moris tuir prinsípiu Reinu Maromak nian, maka lia-loos no justisa. Bapak, Ibu, saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, hari ini kita mendengarkan sebuah cerita yang indah dan menarik, yaitu cerita mengenai Yesus Kristus yang sedang masuk dalam kota Yerusalem. Yerusalem adalah kota besar dan menjadi pusat ibadah orang Yahudi. Ia menjadi pusat rohani, tapi juga Yerusalem adalah pusat terjadinya eksploitasi, tempat di mana terjadinya konspirasi antara pemuka agama Herodes dan Romawi, yaitu Pilatus pada waktu itu menjadi perwakilannya. Dan pada masa itu, umat Yahudi sedang menjalankan persiapan untuk merayakan Paskah. Karena itu, orang banyak ke sana, dan orang-orang tersebut tentu saja telah berinteraksi dengan Tuhan Yesus. Mereka telah mengenal Tuhan Yesus karena Yesus sering mengunjungi daerah-daerah pinggiran. Dan kita mendengar, dan kita membaca dari kisah sebelumnya, kejadian tentang kebangkitan Lazarus dari kematian telah tersiar ke mana-mana. Dan itu membuat orang menjadi sukacita dan gembira terhadap kehadiran Tuhan Yesus. Karena itu, ketika mereka mendengar Tuhan Yesus hadir di sana dan sedang melakukan perjalanan menuju ke Yerusalem, mereka menerima Yesus dengan daun palem, daun palma. Dan mereka berteriak, berseru, "Hosana, diberkatilah Dia yang datang dalam nama Tuhan." Dan kemudian Tuhan Yesus menemukan seekor keledai, lalu Ia naik ke atasnya supaya menggenapi apa yang tertulis, "Jangan takut, hai putri Sion, lihatlah, rajamu telah datang." Bapak, Ibu, saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, kisah ini hendak memberikan gambaran dan pelajaran bagi kita bahwa kehadiran Tuhan Yesus memberikan harapan bagi orang-orang kecil, orang-orang yang tertindas dan termarginal. Tuhan Yesus datang dengan membawa harapan bagi mereka. Mereka membawa daun palem dan mengatakan, "Hosana, Hosana." Perkataan ini sering digunakan dalam liturgi sebagai gambaran permintaan atau permohonan akan kehadiran seorang Mesias dan Juru Selamat, tapi juga sekaligus sebagai pengakuan iman, sebagai proklamasi bahwa benar adanya yang sedang datang, yaitu Yesus Kristus. Dialah Mesias sesungguhnya, Raja sesungguhnya, yang membawa keadilan dan kedamaian bagi orang umat manusia. Pada sisi lain, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, kehadiran Yesus di Yerusalem justru membawa rasa takut dan melahirkan rasa dendam bagi para pemuka agama dan politikus. Mereka membenci Tuhan Yesus karena memang mereka harus melakukan demikian untuk memproteksi kepentingan mereka. Sebab apa yang Tuhan Yesus telah perbuat kepada Lazarus, membangkitkan Lazarus dari kematian. Dan melaluinya itu berita tentang Tuhan Yesus tersiar di mana-mana. Dan orang banyak memandang kepada Tuhan Yesus, menaruh harapan kepada Tuhan Yesus. Tokoh Lazarus dalam kisah lain juga menggambarkan masyarakat yang paling bawah, yang tidak bisa mengakses makan dan minum. Orang yang miskin, yang melarat dalam konteks ekonomi, sosial, dan politik. Dan kita lihat dalam ayat 19, Tuhan Yesus memenangkan hati dan kesadaran orang banyak. Orang Farisi, pemuka agama, tidak dapat menahan teriakan dan sukacita dari para rakyat-rakyat kecil. Tidak ada satu kekuatan pun yang dapat menahan pekerjaan Allah pada masa itu. Karena itu, walaupun mereka mencoba untuk menangkap Tuhan Yesus, mencari kesalahan dari Tuhan Yesus, tapi mereka tidak bisa, mereka tidak dapat. Bapak, Ibu, Saudara sekalian, ini hendak menggambarkan kepada kita bahwa kesengsaraan, kematian, dan kebangkitan Tuhan Yesus menunjukkan keseriusan dan komitmen Allah, kesetiaan Allah bagi kaum marginal, orang-orang tertindas. Tuhan Yesus sebagai Mesias dan Raja menunjukkan sebuah kualitas kepemimpinan yang berbeda. Ia sengaja menunggang atau naik seekor keledai, mengidentifikasikan dirinya dengan orang-orang kecil. Keledai adalah transportasi orang-orang kecil yang melakukan perjalanan jauh. Itu menunjukkan kerendahan hati, kesederhanaan, dan itu berbeda dibandingkan dengan kuda yang sering ditunggangi oleh tentara Romawi, yang menggambarkan kuasa dan kekerasan. Pertanyaan bagi kita pada pagi hari ini, kita ada pada kelompok yang mana? Orang-orang kecil, rakyat, atau ada pada kelompok para penguasa, pemuka agama? Jika kita ada dalam kelompok rakyat kecil dan orang banyak, mestinya kita dengan serius mengambil bagian dalam panggilan kesengsaraan Yesus, berjuang demi keadilan dan kebenaran. Jika kita percaya bahwa Yesus mati dan bangkit bagi kita, Dia adalah Mesias sesungguhnya dalam hidup kita. Itu mesti mendorong kita untuk merangkul-Nya dan masuk dalam sebuah transformasi yang sungguh-sungguh dari segi moral dan sikap hidup kita sehari-hari. Bapak, Ibu, Saudara sekalian yang Tuhan Yesus kasihi, hidup berpatokan pada Tuhan Yesus bukanlah sebuah kehidupan yang mudah. Tuhan Yesus masuk ke Yerusalem dengan keteguhan hati, dengan prinsip yang teguh, berani untuk mengambil risiko atas kerajaan Allah yang Ia beritakan. Kita mesti serius mengambil jalan kesengsaraan itu. Bukan pragmatis. Kalau orang yang pragmatis, justru dia mengaburkan nilai daripada salib dan kesengsaraan Yesus. Tapi kita mesti serius dan mengambil posisi keberpihakan pada kebenaran dan keadilan. Berpihak pada orang-orang kecil. Karena itulah yang Tuhan Yesus ajarkan. Karena itu, Minggu Sengsara mestinya menjadi waktu bagi kita untuk merefleksikan sebagaimana orang banyak yang antusias kepada Tuhan Yesus. Kita pun berantusias kepada Tuhan Yesus dan turut mengambil bagian dalam pelayanan yang mendatangkan keadilan dan kebenaran dan pembebasan bagi banyak orang. Tuhan memberkati kita semua.